Ньылба эмээхсин Ньылба дойдутугар Дьокуускай ыксатынааҕы ханнык эрэ аҕа ууһун ааттааҕын кыыһа үһү. Кини дьонноро кимнээх диэннэрэ биллибэт. Ньылбааны дьоно эмиэ Дьокуускай ыксатыгар Үөдэй диэн нэһилиэк дуу, аҕа ууһа дуу баара үһү, ол киһитигэр Өрсүккэ эргэ биэрбиттэр. Бу Өрсүк дьонун аата суола эмиэ биллибэт. Ньылба эрин дьонугар сүктэн кэлэн, ыал тайма буолан, оҕолонон, урууланан ньыккыраан барбыт. Эрэ сүрдээх көрсүө, сэмэй киһитэ үһү, онон Ньылба аҥаардастыы хотун буолан олорбут. Кини оччотооҕу дьахтартан сүрдээх көрсүө, сэмэй киһитэ үһү, сүрдээх сытыы-хотуу, тыллаах-өстөөх дьахтар эбит. Күүһүнэн-уоҕунан оччотооҕу эр киһиттэн хаалсыбата үһү, ол иһин да буолуо, тойонугар сөбүлэппэт, бэйэтэ да сөбүлээбэт үһү. Арай биирдэ күһүн күөл мууһа турар тоҥотун саҕана маннык түбэлтэ буолбут. Хаайтарыы буолан, сылгыны барытын хаайан турбуттар хаайыллан турар сылгылары күҥҥэ биирдэ ойбон тэһэн уулатар эбиттэр. Ньылбаа сылгыларын уонна тойонун сылгыларын ойбон тэһэн уулата сылдьыбыт. Тойоно аахха ааттаах атыыр баар үһү. Ол атыыр уулуу турдаҕына, Ньылбаа көҕүлүттэн харбаан ылбыт, атыыр өрө чолос гынаары гыммытын Ньылбаа бүк баттаан турбут. Онтон мөҥүһүннэрбэхтээн иһэн, мууска халтарыта сылдьан хоолдьугун эрийэн өлөрөн кэбиспит. Кини ити тойонун атыырын өлөрөн баран, дьэ куттаммыт, дьиэтигэр киирбэккэ эрэ убайын аахха күрээбит. Убайыгар тиийэн туох буолтун кэпсээн биэрбит, онтон тойонум ааттаах атыырын өлөттөрөн баран сүгүн олордоро биллибэт, дьэ убайым сүбэлээ-амалаа хайдах буолабын диэн ыйыппыт. Кини ыйытыытыгар тойон убайа киһи тугу сүбэлээбитэ биллибэт, арай эринээн Өрсүктүүн сүбэлэһэн баран, Бүлүүгэ күрээн тахсаллар. Ол тахсан Накаан сиригэр кэлэн Мохсоҕол диэн киһиттэн ыйыталлар: «Манна киһи олохсуйа илик табыгастаах сир баар дуо, сүбэлээ» диэн. Онуоха Мохсоҕол өр толкуйдуу барбакка эрэ Тиргэлиир диэн сир баар диэн Түүкээн үрэҕин ынараа өттүгэр сири ыйан биэрбит. Ньылбаалаах ол ыйдарбыт сирдэрин Тиргэлиири булан олохсуйан кэбиһэллэр, кинилэр бэйэлэрин кытта илдьэ кэлбит хоҥор өҥнөөх биэлээхтэр эбит. Онтуларын ыан кымыстаары тэринэллэр, Ньылбаа эрэ өрсүк хастаан киллэрбит туоһун, ситии хата-хата туос иһит бөҕөнү тигэн кэбиспит. Кини ол гынан баран биэтин ыы-ыы кымыс бөҕөнү саар ыаҕастарга мунньар, чугастааҕы ыалларыттан арыы көрдөһөн булар, онтун уулларан били кымыһын арыылаан кэбиһэр. Ити кэнниттэн ыалларын ыҥыртаан, кымыс үрдэ диэн тэрийэн, арыылаах кымыһы иһэн холуочуйбут ыалларыттан ньылбаа сир көрдөтөлүүр. Көөнньүбүт кымыһы иһэн чэпчээбит дьоннор ньылбаалаахха сир биэрэн испиттэр. Инньэ гынан Кулуһун, Үҥкүр диэн киэҥ оттонор сирдээх күөллэри уонна Накаан төрдүттэн Бүлүү өрүскэ дылы, Иэһэт төрдүттэн Мэйиккэ дылы сири барытын ылбыттар. Кинилэр ити курдук үгүс сирдэнэн, дойдуланан, 20 оҕолонон, байан-тайан барбыттар. Манна барытыгар Ньылбаа эмээхсин сатабыла, сытыы өйө улаханнык туһалаабыт. Өрсүк уонна Ньылбаа эмээхсин өлбүттэрин кэннэ ити сири барытын кинилэр уолаттара баһылаабыттар. Хойут ити уолаттар ыччаттара уһаан-тэнийэн Үөдэй уонна Аһыыкай нэһилиэктэрэ буолбуттар. Бөкчөөлө араҥаһын суулларан хат көмүү. Үөдэй төрүттэрэ Өрсүк икки Ньылбаа эмээхсин икки уолаттарын үйэлэригэр саха үксэ ордук үтүө төрүттээх сахалар араҥаска көмүллэр идэлээхтэрэ үһү. Онтон хойут таҥара үөрэҕэ дэлэйиитин саҕана дьон үксэ таҥараҕа сүрэхтэнэн барыыта араҥаска өлбүт киһини уурууну бобор ыйаах тахсыбыт. Ньылбаа эмээхсин үгүс уолаттарыттан Бөкчөөлө араҥаска көмүллүбүтэ эрэ биллэр, атын да уолаттара баҕар араҥаска ууруллубуттара буолуо, ону хойут кэпсээбэт этилэр. Бөкчөөлө өлбүтүн кэннэ кинини атын бэйэлээхтик айгыһыннаран, сиэрин-силигин толорон баран, өлүгүн араҥаска харайбыттар. Кини араҥаһа аналлаах атах үрдүгэр тутуллубут ампаардыы оҥоһуулаах араҥас эбитэ үһү. Ол араҥас Бөкчөөлө хос сиэттэрин үйэлэригэр дылы турбут. Бу Бөкчөөлө сиэттэрин үйэтигэр таҥара үөрэҕэ сайдан, сорох аҕабыыттар дьаһалларынан араҥаска көмүллүбүт киһи уҥуоҕун кэрийэ сылдьан, суулларыыта анньан алдьаталыыр буолбуттар. Ити араҥаска сытар киһи сытыйан сыт-сымар, дьаҥ-дьаһах тахсар диэн араҥастыыры бобор буолбуттар. Бөкчөөлө араҥаһа эмиэ ол ыйаахха түбэһэн сууллары анньыллан алдьатыллыбыт. Бөкчөөлө хос сиэттэрэ өбүгэлэрин уҥуоҕун алдьаппыттарын билэн, кинини хат харайбыттара үһү. Кинилэр түҥнэри анньыллыбыт, садахтаммыт араҥаска баран хоруобун булбуттар. Ол хоруоп күтүр улахан баай бэһи хайытан дүлүҥ тыы курдук арбыйанан хаһан хоруоп оҥорон бараннар, хайытыллыбыта хайытыллыбытыгар сөп түбэһиннэри туппуттар, ону үс сиринэн тимиринэн уобуруччулаабыттара үһү. Өбүгэлэрин ити хоруобун ылан ойуур иһигэр чычаас иин оҕото хаһан баран хат көммүттэр. Ол үрдүнэн чардаат уҥуоҕа туппуттар. Ити Үөдэйдэртэн аан маҥнай сүрэхтэммит Баһылай Сосуонап моонньо кинээс үйэтигэр буолбут. Кинилэр туппут чардаат уҥуохтара Сүгэнэн суору хаптаһан сарайдаах уҥуох билиҥҥэ диэри Үөдэй бөһүөлэгиттэн чугас Тыытыккай диэн сиргэ ойуур иһигэр күлүгүрэн эмэх буолан үрэллээри турар. Ити кэмнээҕи олус өрдөөҥҥү киһи уҥуохтара билиҥҥэ диэри Үөдэйгэ сэдэх да буолаллар бааллар. Үрэҥ тоҥустара сахалары кытта сэриилэһиилэрэ Бэрт былыр Бүлүү тоҥус, тигиилээх сирэйдээхтэр уонна тумат омуктар баһылаан олорор сирдэрэ эбитэ үһү. Оттон сахалар бэрт өртөн ыла тоҥустары кытта буккуһа кэлэн олохсуйан испиттэр. Ол кэлэн олохсуйуулара Дыгын үйэтин саҕаттан, өссө ол инниттэн да саҕаламмыт. Дыгын ыаллыы олорор сахаларын кырган, кыыллаан, киниттэн тыын көмүскэнэн, күрээн кэлэн испит курдук кэпсииллэрэ былыргыны билэр аар кырдьаҕастар. Дьэ, оннук эбит үһү, былыргы кыргыс үйэтэ диэн аҕа ууһа аҕа ууһун кытары үйэ-саас тухары өстөһөн баран кыргыһан кыаттарбыттара атах биллэрэн күрүүрэ, төрөөбүт-үөскээбит сириттэн тэлэһийиитэ диэн. Оннук кыргыс үйэтэ күннээн аҕай турар кэмигэр саҥардыы Саҥардыытааҕыта Аһыыкай диэн ааттаммыт нэһилиэк сиригэр дойдутугар Ээҥкэбил атаҕа диэн сиргэ сахалар хантан эрэ кэлэн олохсуйан олорбуттар. Кинилэр ыксаларыгар Үрэҥ диэн бэрт киэҥ иэннээх сиргэ тоҥустар көһө сылдьыбыттар. Ээҥкэбил атаҕар олорор сахалар Сыарҕалаах диэн ааттаах аатырбыт суолурбут ойууннаахтара үһү. Ол ойууннара биирдэ туран маннык диэн тыллаах буолбут: Туох баҕайы эбитэ буолла, туох баҕайы эбитэ буолла, түүл-бит куһаҕан нохолоор диэн. Онуоха дьонноро быһаарыылааҕы тугу да өйдөөбөккө эрэ «Хайдах ол, дьэ ол тугу биттэнниҥ?» дэһэ түспүттэр. Түүн түһээн кыа хааны кэһэр буоллум, кыа хааны кытыастаары субай хаан тохтоору гынна дуу, хайдах дуу, арааһа, тоҥустар сүгүн буолумаары гынналар быһыылаах. Дьэ нохолор, сэрэх сурах олоруҥ, диэн сэрэтэлиир сыарҕалаах ойуун дьоннорун. Ону туран дьонноро, ыччаттара дьыалайдаабатахтар, сэрэниэхтээҕэр буолуох, төттөрү өссө кытаанахтык утуйар буолбуттар. Били, сыарҕалаах ойуун билгэлээбитин курдук, тоҥустар сахалары кырган кэбиһээри тэриммиттэр, сэптэрин-сэбиргэллэрин оҥостуммуттар. Ити курдук тэринэн, сайыҥҥы биир түүн үрэҥнэр кэлэн, Ээҥкэбил атаҕыттан үс биэрэстэлээх үрдүк бэс чагдаҕа табаларын баайталыыллар. Уонна сатыы сыбдыйан кэлэн, сарсыарданнан өлөрдүү утуйа сытар сахалар охтоох сааларын булаттаан, кирсин быһаҕынан быһыта баттыыллар. Оттон утуйа сытар сыгынньах дьону оҕото-дьахтара диэбэккэ кырган бараллар. Өлөрдүү утуйа сыппыт дьон уолуйан уһуктан баран, сааларын үрдүгэр түспүттэрин иһин тугу гыныахтара баарай, кыһыл ытыстарынан көмүскэнэ сатаабыттар. Тоҥустар өр утаан гымматахтар, барыларын кыргыталаан кэбиспиттэр. Арай били сыарҕалаах эрэ ойуун ханнык эрэ албаһынан куотан, тыынын көмүскэммитэ үһү диэн номох баар. Үрэҥ тоҥустара Ээҥкэбил атаҕын сахаларын кырган баран, аны туран Мэйиккэ бараллар. Мэйиктэр Иччилээх диэн сүүнэ улахан күөл арыытыгар олорбуттар. Кинилэр Ээҥкэбил атаҕын сахаларын тоҥустар кыргыбыттарын истэн, сэриилэһэргэ бэлэмнэммиттэр, ойууннарынан илбис таттарбыттар. Тоҥустар Иччилээххэ тиийэн кэлбиттэр. Мэйиктэргэ сэриилээн киириэхтэрин күөл мэһэйдээбит. Табаннан ыраахтан кэлбит дьон хантан тыылаах буолуохтарай? Мэйиктэр тыыларын барытын арыыга тиксэрэн сэрэх олорбуттар. Били Иччилээх диэн күөл арыытыгар киирэргэ Оломнотор билиилээх эбит. Тоҥустар таба тириитин тиирэн баран, онон хаххалатан хомус быыһынан киирэ сатыыллар. Ону мэйиктэр арыыттан көрө сытан тэһитэ тыалаан өлөрөн испиттэр. Тоҥустар биир ойууннара эрэ соҕотоҕун хаалбыт. Ону мэйиктэр ытыалаабыттар. Ойууҥҥа 12 оноҕос батары түспүт, ол эрэ кэнниттэн ууга охтон умсаамахтаан баран тимирэр. Арай ити сэриигэ тоҥустартан уоллаах кыыс оҕо күөл хомуһугар саһан тыыннаах хаалбыттар. Бу оҕолор күрээн Дьокуускайга тиийбиттэр. Онно киһи-хара буолан улаатан, кэргэннэнэн олохсуйбуттар, оҕо-уруу бөҕөнү төрөппүттэрэ үһү. 1964 сыл Степанов Дмитрий Григорьевич тылыттан суруллубут.